Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron uyu munsi kwa gatandatu yarahiriye gutanga miliyoni 34 z'amafaranga y'amayero, ni ukuvuga angana na miliyoni 30 z'amadolari y'imfashanyo mu bushyamirane bwibasiye uburasirazuba bwa Kongo. Macron yanavuze ko uruhande urwo ari rwo rwose rwashaka kuyobya ibikorwa bigamije amahoro rugomba gufatirwa ibihano. Perezida Macron yabivugiye mu ruzinduko hagirira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bibonwa nk'aho inkunga y'Ubufaransa ku gihugu gituranyi cy'u Rwanda yateje urwango ku gihugu cye mu gihe Kongo igihanganye mu burasirazuba n'umutwe wa M23. Kongo irega u Rwanda kuba ruwufasha. U Rwanda ibi rurabihakana. Ubufaransa bwifatanyije n'umuryango w'abibumbye, Kongo n'ibindi bihugu mu kurega u Rwanda gushyigikira umutwe wa M23, ariko Macron yasabwe mu nama yagiranye n'abanyamakuru i Kinshasa kwamagana u Rwanda yivuye inyuma. Macron yagize ati: "Narabigaragaje nta kubica ku ruhande ibyo kwamagana umutwe wa M23 n'abawushyigikiye." Amasezerano yemejwe n'ibihugu byo mu karere muri Angola mu kwezi kwa 11 kugeza ubu ntiyubahirijwe kugira ngo imirwano ihagarare, ariko Macron yavuze ko afite icyizere muri uwo mugambi. Yagize ati: "Nibatayubahiriza icyo gihe yego hashobora kubaho ibihano." Abivuga yirinze kugira uruhande avuga mu izina. Tukivuga ku birebana n'ubushyamirane muri Kongo, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wavuze uyu munsi kwa gatandatu ko warekuye miliyoni zirenga 47 z'amayero, ni ukuvuga miliyoni hafi 50 z'amafaranga y'u Rwanda yo gukoresha mu bikorwa by'ubutabazi muri Kivu ya ruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu muryango uranateganya kohereza indege izatwara ibyangombwa byo mu buvuzi n'ibiribwa mu ntara y'uburasirazuba bw'iki gihugu yogogojwe n'ubushyamirane. Komiseri w'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi Jens Lennartz yagize ati: "Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi witeguye kwegeranya ibikenewe mu gushyigikira abakozi b'ubutabazi, harimo ibikoresho n'indege, kugira ngo babashe kubonera abaturage ba Kongo ibyo bakeneye." Mu itangazo Lennartz yagize ati: "Kubw'ibikorwa by'ubutabazi by'indege byateguwe ku bufatanye bw'Ubufaransa n'andi mafaranga yashakishijwe, twongeye guhamya inkunga yacu ku bababaye kurusha abandi." Iryo tangazo rikomeza rivuga ko iyo ndege izerekeza i Goma mu murwa mukuru wa Kivu ya ruguru, kandi izahageza imfashanyo irimo ibyangombwa by'ubuvuzi n'ibiribwa. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi wavuze ko amafaranga azanyuzwa ku bafatanyabikorwa by'ubutabazi kugira ngo bashake ibikenewe byihutirwa nk'ibijyanye n'ibiribwa, kwita ku barwayi, amazi n'ibijyanye n'isuku hamwe n'amacumbi, ndetse no kubarindira umutekano. Kuri uyu mwaka wose ushize, uburasirazuba bwa Kongo nta mutekano bufite, ahanini bitewe n'uko umutwe wa M23 wasubiye muri icyo gice cy'igihugu. Ubushyamirane buhaheruka bwongereye umutekano muke mu ntara ikize ku mabuye y'agaciro imaze imyaka 40 yibasiwe n'urugomo rw'imitwe y'abarwanyi. Amakuru yo hirya no hino ku isi tuyakomereze muri Ukraine, aho ingabo zirwana ku mujyi wa Bakhmut zirimo guhura n'igitutu cyongera cy'ingabo z'Uburusiya. Byavuzwe n'abashinzwe ubutasi mu gisirikare cy'Ubwongereza uyu munsi kwa gatandatu. Ni mu gihe ubushyamirane bwakajijwe muri uwo mujyi wa Bakhmut no mu bice biwuzengurutse mu burasirazuba bw'igihugu. Ni mu gihe kandi Minisitiri w'ingabo w'Uburusiya Sergei Shoigu yasuye ingabo z'Uburusiya zoherejwe muri Ukraine. Byatangajwe na minisiteri ye uyu munsi kwa gatandatu. Ibisasu by'Uburusiya ejo kwa gatanu byashwanyaguje imihanda yari isigaye iva muri uwo mujyi wafashwe wa Bakhmut, zigamije kuwugota, kandi yari intsinzi ikomeye kuri Moscow mu gice cy'umwaka nyuma y'imirwano yatembesheje imivu y'amaraso muri iyo ntambara. Yevgeny Prigozhin washinze umutwe wa gisirikari w'abacanshuro b'Uburusiya Wagner yavuze muri video yashyizwe ahagaragara ejo kwa gatanu ko Bakhmut mu by'ukuri izengurutswe n'abasirikare be, kandi ko ingabo za Ukraine zisigaranye umuhanda umwe rukumbi watuma zisohoka muri uwo mujyi. Ayo aramwe amakuru avugwa hirya no hino ku isi. Tubibutse ko mushobora gukurikira amakuru n'ibiganiro bya radio yanyu ku rubuga rwa internet kuri wa3.radio.voa.com. Mwadusanga no kuri Facebook na YouTube VOA Radio Yacu. Dukomereze mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika turahera mu Rwanda, tunabanza kubibutsa ko bitarenze mu mwaka 2050 abantu bagera hafi kuri 2,500,000 bitekerezwa ko bazaba batabasha kumva mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi ko byibura ababarirwa muri 700,000 bazakenera gufashwa mu bijyanye no kumva, nk'uko imibare dukesha ishami rya ONU ryita ku buzima OMS ibigaragaza.
Mu gushakira rero umuti urambye iki kibazo mu Rwanda ku munsi mpuzamahanga wahariwe ubuzima bw'amatwi tariki 3 z'uku kwezi kwa gatatu, inzobere mu kuvura indwara z'amatwi zazindukiye mu bikorwa byo gupima abana biga mu mashuri y'incuke n'abanza indwara z'amatwi. Mugenzi wacu Asumuta Kaboyi wakurikiranye icyo gikorwa abaha inkuru irambuye. Ikigo cy'amashuri abanza cya Sainte Famille mu mujyi wa Kigali nicyo cyagize amahirwe yo kwakira inzobere z'abaganga bavura indwara zo mu matwi. Abaganga 4 baturutse mu bitaro bya CHUK n'iby'i Kanombe ndetse n'abaforomo 5 nibo bari mu mashuri bagenda bakira abana. Basuzumye abana b'abanyeshuri uburwayi bw'amatwi. Umwe muri izo nzobere Dr Kayitesi Batamuriza Mukara ni umuganga ufite ivuriro rye avura abarwayi b'indwara zo mu matwi, akorera hano mu mujyi wa Kigali. Arasobanura ikibazo basanganye abana basuzumwe. Hari abo twabonye bafite ubukurugutwa bwinshi turimo turabuvanamo bakozwa, hari abafitemo ibintu baba barashyize mu matwi nk'abana nyine naje turabivanamo no twarenza twabapima. Hari umubare twamaze kubona w'abana bafite ibibazo byo kutumva. So hari babandi rero ubongorera ntibumve bivuga yuko bafite ikibazo cyo kutumva, kandi ikibazo cyo kutumva kigira ibyiciro bitandukanye kuva ku kiri akoroheje n'igikomeye. Bamwe mu babyeyi nasanze mu nkengero z'ishuri rya Sainte Famille basobanuye bimwe mu byo bifashisha bakora isuku y'amatwi. Tije koto uyikoresha atari uko turi koga, wenda mu gutwi nyine nkakuramo ndi gukuramo imyanda. Hari akantu iyo ugashyizemo kuriya ugakorogosha ukavanamo hasari ibindi tuzi, cyangwa se nyifatira n'agati kuri giye mukuru numva binjeni nkikuriramo nyine nanjye ndakaraba nkenamara koga nkaza gufitisha mutishe koto. Hari igihe hazamo utuntu tw'umwanda nyine urabona ko nababire mu mashuri ntaga akantu k'icyuya kaburamo, akantu kavumbi ntikaburamo, ariko nyine turabikora. Kugeza ubu abaganga bavuga ko uburyo abantu benshi bakoresha bakora isuku y'amatwi butizewe ndetse rimwe na rimwe buyagiraho ingaruka. Dr Kayitesi: amatwi yikorera isuku, amatwi akora ubukurugutwa butanga ubuhehere mu matwi, ariko ikibazo kiba gihari nuko abantu benshi bakunda gushyiramo twatuntu tw'udupamba binjiza mu matwi biba batuma bwa bukurugutwa burimo gusohoka babutsindagira azagira naho biziba ugutwi bigatuma utumva. Gukoresha tishi koto bigira ingaruka kurenza ukuntu bigira inyungu. Inama abantu bagirwa nuko ugarukiriza aho ushobora kugera. Ndavuga ngo niba mfite urutoki na eswime cyangwa agatambaro, aho urutoki rwanjye n'agatambaro gatose kagarukira niho honyine ngomba kugarukira. Muganga Kayitesi ukuriye ishyirahamwe ry'abaganga bavura indwara z'amatwi yasobanuye ko mu bana bagera kuri 300 bapimye abagera ku 10% bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu matwi. Umwe mu barimu bigisha mu kigo cya Sainte Famille yasobanuye ko hari imyitwarire y'abanyeshuri batajya bamenya kwiterwa no kutumva neza. Bibaho wenda ukaba uri kubwira umwana ukabona wenda uramubwira ati wowe gutya na gutya, ukabona arakurebye gusa ntagize ikintu avuga, cyangwa se akagusubirishamo bitewe nuko wenda mu matwi ashobora kuba afite ikibazo runaka, cyangwa se ukagira ngo nuko atakurikiye ari uburangazi, ari uko wenda ashobora kuba afite ikibazo gutyo mu matwi. Wenda nk'umwarimu ushobora kugira ngo nuko ari abana baba bikubaganira bisanzwe. Nubwo ikibazo cy'amatwi kigaragara ku batari bake, Muganga Kayitesi avuga ko inkuru nziza ari uko bafite ikibazo cyo kutumva abagera kuri 60% iyo bivuje bakira. Imibare yasohowe mu cyumweru gishize n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda cyagaragaje ko abantu bagera ku 70,000 aribo babana n'ubumuga bwo kutumva mu gihugu hose. Asumuta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Asumuta Kaboyi, ndagushimiye kuri iyi nkuru. Mu nama yatunganijwe kuri uyu wa kabiri n'ubushikiranganje bw'ubudandaji gutwara abantu amahinguriro n'ingenzi, umuyobozi mukuru ajejwe gutwara abantu n'ibintu muri ubwo bushikiranganje Innocent Nibizi yabanje kumenyesha abaserukira amashirahamwe yunguruza abantu n'ibintu mu Burundi amategeko mashasha agiye kubagenga ashimikiye na cyane ku mafaranga azohora atangwa. Ishirahamwe ritwara abantu n'imiduga mito mito mu voiture kugira ngo ryemererwe gukora izo iriha amafaranga 250. Ishirahamwe twara abantu na minibus iriha amafaranga 250. Ishirahamwe twara abantu na bus iriha amafaranga umuriyoni. Ishirahamwe ritwara ibidandazo n'amakamyo iriha amafaranga umuriyoni n'500. Aha gisata twara abantu baje gukimbire bakoresheje naho nyene amabarabara kugira ngo bemererwe gukora. Ishirahamwe twara abantu n'imodoka nto voiture ikaba yitanditse mu Burundi barihishwa amafaranga $200. Ishirahamwe ritwara abantu rija gukimbire na voiture rikaba ari ryanditse mu Burundi ririha $250.
ishirahamwe ritwara abantu na minibus yanditswe hanze y'igihugu ririha amadolari amajana ane. Ishirahamwe ritwara abantu hanze y'igihugu na minibus yanditswe mu Burundi rizoriha amafaranga 500. Ishirahamwe ritwara abantu na bis yanditswe hanze y'igihugu rizoriha amadolari amajana. Ishirahamwe ritwara abantu hanze na bis yanditswe mu Burundi rizoriha amafaranga miliyoni. Ishirahamwe ryinjiza imiduga yaguriwe hanze no kuvuga ajya amashirahamwe kuzana imiduga ivuye ku bivuko ya Mombasa na Dar es Salaam. Iryo shirahamwe rizoriha amafaranga kugira ryemererwe rizoriha amafaranga miliyoni 2. Aha kandi amashirahamwe yunguruza abantu yose yamenyesheje uko amategeko bahora bagendera ko ahagaritswe, bityo n'abari basanzwe bakora bategerezwa kwiyandikisha gushasha. Ubu turiko tuvuga imiduga iri mu majansi, turiko tuvuga imiduga y'abantu ku gatwe kabo. Kuvyerekeye impusha mwari musanzwe mufise amagrema yose, amajansi yose rasanzwe afise no munsi ntakimwe amaze kubira itegeko risohotse. Ivyo mubimenye yuko kubira itegeko risohotse mutegerezwa kwiyandikisha gushasha. Umwe mu bahagarariye amashirahamwe asanzwe atwara abantu haba mu gihugu no hanze yaco barashima ayo mategeko mashasha, ariko bagasaba ko yoshirwa mu ngiro abahora bikika mukiza mu gutwara abantu batavyemerewe bakigizwayo. Nirampe Basharire yaserukiye Volcano ikorera Bujumbura, Kigali na Kampala, na Nduwimana Dieudonné akorera mu gihugu hagati c'u Burundi. Aho ushobora gusanga umuntu yazanye umutahe uboneka imodokari zikwiye mugabo ugasanga rikaragirana bijya bita concurrence higanwa n'abantu badafite umutahe. Ingingo yafashwe mufate ingingo zo kwishira mu ngiro uko tungana ngaho tugiye tuvugisha ukuri. Umwo tubadati tugende ku biro twese umuntu atari imodokari zimwanditse ko tamwanditse ko cyangwa afitiye kontra hari amashyirahamwe musanga ivyo birakavya afise ugasaba ko byango nishira hamwe. Aha kandi hari n'abagaragaje ku buryo bakoreramwo mu Burundi bwo kunguruza abantu bubagora, haba mu koroherezwa mu kazi no kuronka igitoro, bagasaba kwico kibazo cotorega umuti. Hariho ibintu usanga twebwe bica bitunaniza, aya mafaranga tuzoriha ugaca usanga hari n'amakarte d'entrée turiha, aya mafaranga ugasanga tuyariha kuri trimestre, ariko ugacuza gusanga hari n'ayandi mafaranga bisaba ko tuzoza turariha ku mwaka. Ibikorwa byose muri ko muradusaba turiteguye kubikora. Hari ikibazo dufite mbega ko dukorera ngaha twaba dufite ikibazo cya karibira, ariko nta kigoro leta iri kirashyiramo kugira ngo amakaribira ashobore kubonekana, kugira ngo twebwe nk'abadandaza bishoboke kunguruza abantu n'ibintu byabo. Kwizera Pascal aserukira ishirahamwe risanzwe rizana imodoka mu Burundi rizivanye ku kivuko ca Dar es Salaam, nawe asaba ko bazoba barisha ayo mafaranga abokingirwa mu kazi kabo. Uyu munsi mutubwiye yuko iye kuriha amafaranga miliyoni 2 kugira turonye uko ruhusha. Nitwariha izo miliyoni 2 ku majana hategekanijwe iki kugira ngo uwo muntu yarishe miliyoni 2 akingirwe? Ku bibazo byose byashikirijwe n'abaserukira amashirahamwe yunguruza abantu birimo n'abakora ubukomisiyoneri muri ico gisata co kunguruza abantu, umuyobozi mukuru ajeje gutwara abantu n'ibintu yasabye ko hobaho gukorana kwa hafi, abagaragaye bagashengezwa. Amenyesha kandi ko bagiye gushiramwe inguvu abadakorera mu mategeko bose bahanwe n'ibibazo bihari bitorega umuti. Twatwaye amatasiyo z'ya modoka teza kumwesha kugira ngo abantu biyunguruza borohere, kuko bitwara abantu benshi tuborohereze twebwe ntaco tutokora. Igihe gitosha ikintu cyane twatwaye amatasiyo baraziza amatasiyo twatwaye pari amazone yari amazone ababazana imiduga nayo bakavuga yuko zafere promenade kaje gutwara abantu n'ibintu. Twereke tujya karara mu ijye karana abajejwe ku uruja n'uruza mu barabara mu telefone. Naho amategeko nka yose agenga ico gisata ategerezwa guhinduka, Innocent Nibizi yamenyesheje ko amarangi ategerezwa gusigwa imiduga yunguruza abantu atahindutse, aho ku modoka zikorera mu gisagara ca Bujumbura ari irangi ry'ubururu n'iryera ndetse n'irangi ry'umuhondo n'iryera ku miduga yunguruza abantu ija hagati mu gihugu. Abasanzwe bajabuka imbibe z'u Burundi nabo yabibukije kuja babanza gusuzuma ibyangombwa ko bikwiye no gushiraho ikiranga ishirahamwe imodoka zikoreramwo cemewe.
ku igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatatu uyu mwaka niyo sango ntarengwa ubwo bushikiranganje bwatanze kuri ayo mashirahamwe kuba yashize mu ngiro ibyo asabwa bashobore kubandanya akazi kabo neza. Thierry Ndayishimiye, Ijwi ry'Amerika, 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 Ijwi ry'Amerika.